Sevgili izleyenler, ben Yasin Ustacı. Bildiğiniz üzere kamera karşısına geçmeyi, konuşmayı pek sevmiyorum. Ama bugün gelişen müjdeli bir haberimiz vardı. Şu anda saatlerimizde 02.42 gösteriyor. Bu müjdeli haberi ise sabah vermek istemedim. Bir an önce haber sitemizde yer verip bu müjdeli haberi sizlere duyurmak istedim. O yüzden şu anda da sizlerin karşısındayım. Bugün Erzurum'dan ve Ankara'dan misafirlerimiz geldi. Onları ağırladık. Tabii Erzurum'dan gelen misafirlerimiz yanına gelirken güzel bir hediyeyle geldiler. Bir hafta önce Ecem Su Bebek hakkında bir haber yapmıştık. 18 aylık Ecem Su Bebek 14-15 ayını hastanede yoğun bakımda tedavi görerek geçirdi. Pandemi sürecinde de evine sevk edildi. Evinde tedavi görüyordu. Aynı şekilde cihazlara bağlıydı. Fakat Ecem Su Bebeğin öksürtme cihazına ihtiyacı vardı. Biz de ne yapabiliriz, elimizden ne geliyor diye düşündük ve aileye ulaştık. Bize zaten Instagram hesabımızdan ihbar gelmişti böyle bir ailenin olduğunu. Tabii daha sonra aileye ulaştık. Aile Ulusu Mahallesi'nde ikamet ediyor. Konuştuk, görüştük, ne yapabiliriz, size nasıl faydalı olabiliriz diye konuştuktan sonra haber yaptık. Haberimiz yüksek mercilere ulaştı. Sağlık Bakanlığı olsun, Cumhurbaşkanlığı olsun, milletvekillerimiz, siyasilerimiz bir şekilde aileyle görüştüler. Haberi girdikten yaklaşık 3 saat sonra telefonumuz çaldı. Açtığımızda Çander'den, Ankara Çankırılar Derneği'nden telefon geldi bize. Bugün Er-İhya-Der, Erzurum İmam Hatipliler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Muhammed İkbal Çiçek ve üyeleri geldi Erzurum'dan. Sağ olsun onlar orada bir kampanya başlatmışlar. Biraz sonraki röportajlarda da zaten onlarla da röportaj yaptık. Bizzat kendi ağzından dinleyin. Sağ olsunlar kampanya başlatmışlar. Öksürtme cihazını Çerkiş'e getirdiler. Siz sevgili izleyicilerimize müjdeli haberi vermek istedim bu şekilde. Ön özet olarak biraz da olayı ben size anlatmak istedim. Tabii Ankara Çankırılar Derneği de medikal ürünlerle aileye destek oldular. Güzel bir haber oldu. Haberimiz ülke genelinde ciddi ses getirdi. Ben Ecem Su Bebek adına tüm Çerkeşli hemşehrilerimize, Erzurumlu vatandaşlarımıza ve Türkiye'de yaşayan, bizleri arayan tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ayrıca Çander Ankara Çankırılar Derneği Başkanı Aydın Öksüz ve Yönetim Kurulu üyelerine, Er-İhya-Der Erzurum İmam Hatipliler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Muhammed İkbal Çiçek ve Yönetim Kurulu üyelerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ta Erzurumlardan buraya geldiler. Allah onlardan razı olsun. Şimdi bundan sonra ailenin ilk yaptığımız videodan biraz sizlere izleteceğiz. Ardından bugün çektiğimiz başkanlarla bizzat onlarla yaptığımız röportajları izleteceğiz. İsmim Erdal, soyadım Turmuş. Ecem Su kızımın babasıyım. Yaklaşık 14-15 aydır hastanede kaldık. Bunun 12 ay yoğun bakımdaydı. Daha sonra taburcu olduk. Koronavirüs pandemi döneminden dolayı. Şu anda evimizdeyiz. Kızımın gerekli medikal malzemesi ihtiyacı var. Bunlardan en başında gelen öksürtme cihazı. Bunu devlet karşılamıyor. Hiçbir şekilde birçok araştırma yaptık. Bizim acilen bu öksürtme cihazını almamız gerekiyor. Ve bu öksürtme cihazının fiyatı da şu anda 38.000 lira. Yani kızımızın tedavi sürecinde bayağı bir yıprandığımızdan dolayı alma imkanlarımızı kaybettik. Desteklerinizi bekliyoruz. Yardımcı olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Ben kızımı Gülhani'ye götürdüm ve şu an böyle benim kızım hiçbir şekilde hareket etmiyor. Ve ben aklımda sorularla duramıyorum.
görüyor mu, görmüyor mu? Ben buradan Recep Tayyip Erdoğan'a, Sağlık Bakanlığı'na seslenmek istiyorum. Kızımın tedavisi olup olmadığını öğrenmek istiyorum ve bu aklımdaki sorular gece gündüz hiçbir şekilde bitmiyor. O yüzden yani gereken neyse yapılmasını istiyorum. Yani bir anne olarak sizi buradan seslenmek istiyorum. Ve gereken neyse kızımın tedavisi olup olmadığını öğrenmek istiyorum. Sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. O yüzden desteklerinizi bekliyorum sizden. Basınç ve süre ayarlarını ayarlayabiliyoruz. Yani o konuda da yani belirteyim yani. Çünkü biz medikal olarak bize reçete gelir. Biz o reçeteye olduğu için hani elimizde bir reçete yok bu cihazın ayarlamalarını yapabilmek için. Dolayısıyla biz firmasal olarak işte hocalarla istişare ediyoruz, kongrelere katılıyoruz falan. Oradaki bilgilerle ben şu an bir basınç ayarlamaları yapacağım, cihazın ayarlamalarını. İşte literatürde nasıl ayarladınız diye. Konunun aslı bu yani gerçek olarak. Cihazdan ayırabiliyorsun zaten. Taktıktan sonra başlatacak. 5 yolda durduralım. 5 yol durduralım. Şimdi hemen çıkartıyorsunuz. Çok acele etmeyin, şey yapmanıza gerek yok. Yani böyle panik halinde olmanıza gerek yok. Öncelikle selamünaleyküm. Bizi izleyen herkese çok çok selam ederim. İsmim Yaşar Göktaş. Çankırı Çerkeş, Kiremiçi köylüyüm. Ankara Çankırılar Derneği Başkan Vekili olarak görev yapmaktayım. Etimesgut'ta esnaflık yapıyorum. Bu 18 aylık bebeğimizi duyunca bize de görev düşer diye Ankara Çankırılar Derneği olarak bize düşen elimizden geleni aldık, geldik. Bizim de çorbada tuzumuz olsun dedik. Medikal malzemelerin birazını da biz Ankara Çankırılar Derneği olarak karşılamış olduk. Sağ olsun öbür cihazda Erzurum'dan gelen kardeşlerimiz getirdiler. İnşallah sağlığına kavuşur. Biz de mutlu oluruz. Ajans Çerkeş, Yasin kardeşimize de teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum. Evet. Öncelikle herkese, bizi dinleyen, izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ben Ankara Çankırılar Derneği Başkanı Aydın Öksüz. 1966 Ankara doğumlu, aslen Çankırı Şabanözü köyündenim. Şu anda bir kamu kuruluşunda uzman olarak çalışmaktayım. 2018'den bu yana Ankara Çankırılar Derneği'nin hem kurucusu hem de başkanlığını devralmış buluyorum. Çankırı'nın 3 katı nüfusuna sahip Ankaralı hemşehrilerimizin bir ve beraber olmasını sağlamak üzere faaliyet ve projeler yapıyoruz. Sonuç itibariyle bir ve beraber olmak, Çankırılı'nın sesini Ankara'da daha gür çıkması için neden bir siyasette, yerel yönetimde, bürokraside neden daha güçlü olmayalım, birbirimize kol kanat germeyelim istiyoruz. Tabii bu arada da bir takım hayır faaliyetlerinde bulunduk. Gerek Ramazan aylarında gerek şu anda süregelen faaliyetlerimiz kapsamında bir marketle anlaşarak hediye çeklerimizi takdim ettik. İmkanı kısıtlı hemşerilerimizi. Çünkü dedik ki onlar orada ihtiyaç sahibiyken biz yataklarımızda rahat uyuyamayız. Onlara bir hayrımız dokunsun. Bir hayır dua alalım. Bizi kurtaracağız, başkası değil diyerekten. Yani insan olmanın şeyini anladık, göstermek istedik. Gelelim şu anki evde bulunduğumuz Erdal kardeşimizin kızımıza yatağa bağımlı olarak kaldığını ve bir takım ihtiyaçları olduğunu Erzurumlu bir kardeşlerimiz vasıtasıyla öğrendik. Kendileriyle iletişime geçtiğinizde kardeşim beraberce ne yapabiliriz? Siz Erzurum'dan bu konuya duyarlılık göstererekten bir şeyler yapmak istemişsiniz. Kardeşlerimiz dedi ki biz kızımıza öksürtme cihazı alacağız. Biz bunu sağladık. Başkanım siz de geriye kalan medikal malzeme vesaire falan dediler. Biz de o medikal malzemeleri temin ettik. Ve şu anda kızımıza getirdik, teslim ettik. Ve yine kızımızın babasının işsiz olduğunu ve bu tür imkanları karşılamakta zorluk çektiğini duyduk. Onun için de Sayın Belediye Başkanımızla irtibata geçerek bir iş sahibi olmasını ve sözünü de aldık. Ve bundan sonra da takipçisi olacağız. Allah'ım kimseyi bulunduğu durumdan eksik bırakmasın. Hepimizi hayır ve dualara nasip eylesin diyorum. Saygılarımı sunuyorum. Evet başkanım, ben de haberimize kulak verdiğiniz için tüm Çerkeş halkı adına sizlere teşekkür ediyorum. Biz size teşekkür ederiz efendim. Biz nerede Çankırı varsa heyecanlanıyoruz. Bütün heyecanımız, bütün faaliyetlerimiz bu yönde. İnşallah hepimizi hep birlikte yükselsin.
İsmim Muhammed İkbal Çiçek. İhyader Erzurum İmam Hatipler Yardımlaşma ve Danışma Derneği olarak şu an Çankırı, Çerkes'teyiz. Biz buraya Ecem Su kızımıza nefes olmak için geldik. Erzurum'da bir ailemiz vesilesiyle Çerkes'teki bu ailemize ulaştık. Bizden öksürük cihazı talepleri oldu. Biz bir arayışa girdik, bir kampanya başlattık. Allah razı olsun, 2 gün gibi kısa bir süre içerisinde ailemizin cihazının parasını toparladık. Ve getirip bugün ailemize teslim etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bu süreçte bizlere destek olan, az çok demeden, her konuda yanımızda olan, bizlere güvenerek emanetlerini teslim eden ve şu an bu ailemizin mutluluğunu paylaşmamıza vesile olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çerkes Haber'e de bizleri burada ağırladığı için, misafirperverliği için her konuda çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Ailemize de en kısa sürede İnşallah kızlarının sağlığa kavuşmalarını niyaz ediyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet başkanım, biz de size Ecem Su Bebek, Çerkeş ve tüm Türkiye adına teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Misafirperverliğiniz, ağırlamanız için çok çok sağ olun. Şu an inanın kelimeler boğazımda düğümleniyor. Bu mutluluğu yaşamak lazım ve her zaman dedim, yine diyorum. İnsanı en çok mutlu eden şey bir çift gülen gözdür. Bizim her zaman şiarımız budur. Allah bizlere daha çok gülen göz nasip eylesin. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.